Mission from Mr.X Day 1. Let's start. Where are my sunglasses? Where are my sunglasses? Mr. X has lost his sunglasses. Please find his sunglasses. Can you find the sunglasses? Please find Mr. X's sunglasses. Mr. X のとっても大事なサングラスがなくなりました。Where are they? Please find. If you found the sunglasses, please write your answer on your crossword. 答えが分かった人はクロスワードパズルに書いておいてください。Today is day 1, so number 6. Right here. Alright? If you want more hint, please continue the video. If you don't need any hint, you can stop here. このクイズのヒントが欲しい人はこの後に続きます。もういらないという人はここで動画を止めてください。Okay, now I will give you the hint. Please listen to this song. The answer is in this song. 前置詞が覚えられるこの魔法の歌の中にヒントが隠されています。まだ答えがわからない人はぜひこの歌を聴いてみましょう。この謎解きシリーズと連動したクイズブックは希望される皆さんにプレゼントをしています。クイズブックのゲット方法はこの動画の概要欄からチェックしてみてください。Alright, I will see you in the next mission, day 2. Thank you very much for watching. See you. Bye. 2024年もよろしくお願いします。